Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-lu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul-i lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Mi as-ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. A Karima! D acu i yebɣa daɣen umcum-agi? Anɛam a ɛemmi, aql-iyi! D acu i teḥwaǧeḍ a ɛemmi? Anda akka tegreḍ aqerruy? Ha? Seg wasmi tkumaṣiḍ lxedma, tkumaṣiḍ tessemɣareḍ-d afriwen. Neɣ tettuḍ ansi d-tɛeddaḍ? Iḍelli kan. Iḍelli kan i telliḍ ɣer xwali-m, rran-kem d taxemmast dinna. D acu i k-xedmeɣ a ɛemmi? Acu i txedmeḍ? Ad traǧuɣ ad yi-d-tiniḍ ma k-d-fkeɣ i s ara ffɣeɣ, kemm terriḍ tawwurt ɣef uqerruy. Yernu ini-d. Acu? Iḍelli, aɣ ur d-tkecmeḍ ara di lweqt. Yak lxedma nettfaka ɣef 5. Ɛeṭṭleɣ acku sɛiɣ kra n les dossiers ara kemmleɣ s uxeddim. Les dossiers? Ih, icehṛiyen-im, teṭṭfeḍ-tt-id neɣ mazal? Mazal-iyi 5 ayyam ad yi-d-xellṣen. Ihi akken i nemsefham, ccehṛa-inem tamezwarut ad tt-tefkeḍ ɣer ufus-iw. D nekk armi ttakken lqidr umeṣruf-iw. Awal ad k-id-yaf ass-nni ay amcum. Acu d-tenniḍ? Nniɣ-ak-d ih. Ccehṛiya-inu akken yehwa xdem-itt. Voilà. Ih, a mti-m, anda akka tella? Tura kan i tt-mmugreɣ deg ubrid. Tewwi aḍellaɛ-is truḥ ar ssuq. Diɣent, teffeɣ ad tṣerref i uṣurdi-nni s-ǧǧiɣ deg uxxam. Awah, tameṭṭut-nni, deg wasmi i d-tekcem axxam-agi-inu, nekk d lmerta yid-s. D awen ruḥeɣ s axeddim. Ɣur-m ihi, awi-d acu ara ččeɣ ma ad d-tuɣaleḍ. Ečč bu cḥiḍ. Acu teqqareḍ? Ih, ma d-uɣaleɣ, ad k-d-awiɣ la pâtisserie. Voilà, aɛṭikem ṣṣeḥḥa a Karima, imi teẓriḍ acu i ḥemmleɣ. Ẓriɣ. Ttxemmim kan ɣef uɛebbuḍ-is. Ǧǧiɣ-k di lehna. Ɣur-m ad tettuḍ pâtisserie-nni, ha? Ečč rrehǧ, ečč rrehǧ. Acu d-tenniḍ? Azul. Azul a Mass. Ad yekcem Belqasem, ini-as ad iɛeddi ɣur-i lbiru. Maɛlic, yerbeḥ. Aya ṣaḥ. Akcem. Azul a Mass Ɛumar. Azul. Teẓriḍ ɣef wayen i k-ssawleɣ a Belqasem? Ur ḥṣiɣ ara. Bla ccek, d ayen icudden ar lxedma. Uqbel ara neɛnu tamsalt-agi, tella yiwet tɣawsa, bɣiɣ ad tɛelmeḍ s-is. D acu-tt? Iḍelli mlaleɣ-d nekkini akked umejjay, Si Crif, gma-s n Ṭeyyeb. Ixebber-iyi-d belli yemma-k tehlek cwiya. D ayen illan. Wellah ar d aɣbel i yi-yesqelqen aṭas. I tura amek, teḥla cwiya? Ma yebɣa Rebbi, attan ça va. Ameɛna Allah, nerwa ussan iberkanen nekk akked baba. Kul ass d aɛawaz ɣur-s nnuba. Imi d-tudreḍ baba-k, amek, mazal iṣeḥḥa cwiya? Ula nettat teǧǧa tazmert-is. Semmeḥ-iyi a Mass. Yusa-d yiwen si la wilaya, yebɣa ad k-iẓer. Ini-as ad yerǧu cwiya, simmal selkeɣ akked Belqasem. Yerbeḥ a Mass. Ay ṣṣeḥ. Nekk d baba-k, nemyussan si zik. Ahuy. Baba-k d argaz n lɛali. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-weṣṣiɣ a mmi. Ḥader anda testehzayeḍ ɣef lwaldin-ik. Awal ǧǧan-t-id imezwura. Nnan-d fell-asen, imɣaren cban lefjer. Ma ur ten-tfurṣeḍ ara, ttfaten. Ma ccɣel wis sin. D acu-t? Iḍelli mi lliɣ ttɛawadeɣ tamuɣli-d, ufiɣ kra n lfalṭat di leḥsabat. Deg wacu xedmeɣ lɣelṭat-agi a Mass? Ufiɣ lɣelṭa di leḥsabat n sselɛa i d-nuɣ si lberrani. Ɣef wayagi i k-nebbheɣ a Belqasem. Ilaq ad terreḍ ddehn-ik. Ccɣel-agi i txeddmeḍ akked Karima, ilaq-awen aṭas n rrẓana. Ɣef wayagi i bɣiɣ ad yi-tɛawdeḍ akk les factures-agi. Yerbeḥ a Mass. Ncallah d tikkelt tamezwarut i d taneggarut ad d-iḍru waya. Ncallah. Ar tufat. D twayeḍ. Sufeɣ-d ayen yellan deg wul-im. A lalla. Ah, sufeɣ-d ayen yellan deg wul-im. Ad d-ssufɣeɣ ayen yellan deg wul-iw. Ɛyiɣ di tnezduɣt-agi n l'hôtel, ɛyiɣ. Ɛyiɣ dayen, kerheɣ, mmuteɣ. Ẓriɣ ad d-iniɣ lḥaǧa. Ukan ad teqqim ddunit yiwwas, ala tuffɣa ffɣeɣ syagi. Ukan mačči d ccwal i teskreḍ deg uxxam-nneɣ, telfi mačči akka. Iyyeh, tura d nekkini, d la faute-iw. Teẓriḍ lukan rniɣ ciṭuḥ deg uxxam-nwen, tili akka dayen drewceɣ, ḍeggreɣ iceṭṭiḍen-iw. Wagi d ṛṛay-im wagi. D ṛṛay-iw? Ay ẓriɣ belli ur tettakeḍ ara afus ɣef imawlan-ik. Ur tettakeḍ ara afus ɣef uxxam-nwen. Meɛna wali kan, neffeɣ-d kan syagi, wwin-d aḍeggal ad yezdeɣ. Meɛna nekkini ur d-cliɛeɣ ara. Nekkini ḥwaǧeɣ ad d-afeɣ lḥell-is. Aql-akem-id ay tettwaliḍ. Ha? Sqerbeɣ akk di tewwura. Ɛyiɣ di tazzliwin. Ah, ziɣ tura kemmini d nnuba-im, ini-yi-d d acu ara xedmeɣ. D nekk ad ak-d-yinin acu ad xedmeɣ. Nekk i k-id-yafen lḥell-is. Ihi, rǧu ad ak-id-fkeɣ lḥell-is. Ah, Rebbi wah. Ini-yi-d d acu ara xedmeɣ. Ad tiliḍ di berra, ad d-tkecmeḍ ad k-iqerḥ uqerruy-ik. Arwat n Ṭaṭayef, kečč i yebɣan akka. A Rebbi, a Rebbi. Ini-yi-d acu ara xedmeɣ. Cfu aqerruy-iw. Ya Rebbi, ya Rebbi. Akken txedmeḍ tḥeṣleḍ. Rebbi ad ken-iqbel. Rebbi ad k-id-iḥder. Rebbi ad k-iḥder a mmi. Ass-agi-ni tkecmeḍ di lawan. Ad lmakla-agi-inem tabbaḥat i d-israḥ. Wellah am lmesk a baba. Tɛedda-k-id am lmesk. Ass-agi terna tessemlal-aneɣ-d i tlata di ṭṭabla. D ṛṛeḥma. Akken yenna baba-k a mmi. Lmut tineggura-agi tḥeggeṣ kan. Ar tetteḍ ad d-takiḍ, ad k-inin atan flan yewweḍ anda ara naweḍ. D ṣṣeḥ a Belqasem a mmi. D tidet akka d-teqqar yemma-k. Ɣer akka tḥebseḍ lmakla? D ayen a mmi, ugadeɣ ad yi-iḍur. Teẓriḍ a mmi yemma-k d tameɛlalt. Yefka-am ṭṭbib régime. Ahat d winna n wagi setteɣ akkagi. Yeggumma ad yebleɛ. Ur ttḥawal ara, ečč kan s leɛqel, i wakken ddwa-nni ad yexdem deg-m. Ḥqa a baba. Anɛam a mmi, xir kan. Ṣṣbeḥ-agi mi lliɣ ttmeslayeɣ akked unemhal n tkebbanit-nneɣ, nejbed-ik-id deg wawal. Yenna-yak ssneɣ baba-k. Anda akka yessen? Ahat di Fransa. Neɣ dagi di tmurt. Isem-is? Qqaren-as Ɛumar Aparizyen. Ɛumar Aparizyen, ṣaḥ, ṣaḥ. Win a mmi ssneɣ-t, cfiɣ fell-as asmi t-id-yewwi baba-s d ameẓyan ɣer Fransa. Yewwi-t-id ad ikemmel leqraya-s di Grenoble. Swaswa di Grenoble i yeɣra. U diɣ yesteqsa-yi-d ma teḥla yemma. Anda akka yeẓra? Yenna-yak ma teḥla cwiṭ. Anda akka yeẓra? Baba, aql-aɣ deg yiwen n lweqt, ulac d acu yettwafaren. D Crif i s-yennan, axaṭer d ameddakel-is. Crif, Crif ṭṭbib? Atan ihi. Čča tamɣart. Wellah, alḥemdulillah. Ččiɣ ayen iketben. Belqasem. Anɛam a Tiziri. Anemhal-nneɣ yeṭṭalab-ik-id. Yebɣa ad k-iẓer di lbiru-ines, tura mebla leɛḍil. Ɣef wacu daɣen i yebɣa i wali? Ur ḥṣiɣ ara. Yerbeḥ, aql-iyi. A Belqasem, ur ttqelliq ara iman-ik, ala lxir ara yili, ncallah. Ur yekcim ara uɣbel. Nnumeɣ s wayagi. Ah, tennummeḍ. Ur d-qqar ara d taqsiṭ-nni n Grenoble i d-mmektiɣ. Tinna, tinna. Ɛziz akked gma-s Malik, mi ɛlin deg supermarché-nni ẓur am gzay. Azul a Tiziri. Azul a Mass Belqasem. Ad iɛin Rebbi. Tanemmirt. Ah, Belqasem. Ɛeddi, ɛeddi. Ɛeddi, ass-agi d kečč i d directeur. Nekkini ass-agi aql-i akked baba-k. Acḥal ayagi? Ha? Acḥal ferḥeɣ mi d-yekcem ar dagi ass-agi ar lbiru. Ayɣer akka ur d-tenniḍ ara ad d-terzuḍ ar Mass Ɛumer? Tilaq ad k-id-awiɣ s ṭunubil. Ur ara k-cqiɣ a mmi. U yerna ilaq-iyi ad lḥuɣ cwiya. Am akken i qqaren, ala idurar ur ttemlilin ara. Ya ḥesrah a Si Rabaḥ, isemlal-aneɣ-d lmektub, mbeɛd 20 iseggasen. Ha, amzun d iḍelli kan. Ha? D ṣṣeḥ a Si Ɛumer, d ṣṣeḥ. Ya ḥesrah, acḥal ay yettazzal lweqt. D tidet. Tagi d ddunit. Awal zwar-d deg-s. Yiwen iruḥ d axeddam ar Fransa, yewwi-d la retraite. Ma d wayeḍ iruḥ i wakken ad ikemmel leqraya-ines dinna, yuɣal d anemhal n tkebbanit. Isemlal-iken-id Rebbi dagi mi xeddmeɣ da. Amek akka i fehmeɣ a Belqasem? Fehmeɣ belli ur ilaq ara ayen i txeddmeḍ ɣur-i. Ah ya Si Ɛumer, anda akka tebɣiḍ ihi ad yexdem? Wagi amedya-is di tilivizyu neɣ di ṛṛadyu. Ur tesliḍ ara amek ara ihedder. Ha? Ad s-d-tiniḍ d aneɣmas iwumi nsell. La, tesɛa lḥeqq a Mass Ɛumer. Seg wasmi meẓẓiyeɣ i ssarameɣ xerṣum tadwilt deg la radio. Ameɛna kulci s lmektub. Ula d lxedma-agi ara txeddmeḍ ar Si Ɛumer ur txuṣ ara. Ah, d ayen yellan a baba. Ur ttafeɣ ara axeddim yecban wagi. Allah iselmek, Allah iselmek, bla mzeyya. Xalak ad txeddmeḍ, wala Si Ɛumer d argaz lɛali. Allah ibarek. D bab n nnif. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ur tesɛiḍ d acu akka ixaṣṣen ar ɣur-s a mmi. Ah, d tidet. Ad k-iɛuzz Rebbi a Si Rabaḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula keččini ur txuṣṣeḍ ara. Ula keččini d argaz lɛali. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ah, ḥesrah, ḥesrah. Ah, Si Rabaḥ. Ha? Akka a Si Ɛumer. Wa, ma tesmektaya yeḍran dinna, wallah. Ah, Rebbi, d taqsiṭ. Aql-ak, Allah ibarek, labas a Si Ɛumer. Labas, wallah, labas, lḥemdulillah, labas, wallah, labas. Akken qqaren s trumit, tu n'as pas perdu ton temps. Akka. Voilà. Voilà. Nekkni aql-aɣ cwiya la retraite. Ah, yenna-yi-d Belqasem. Ini-d awi-d kan ufan nexdem cwiya dinna, autrement aql-aɣ. Ah, cwiya n l'euro. Yelha, yelha. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Wallah, c'est un plaisir, ah, Si Rabaḥ. Ah, ya ḥesra. Ɛeddan ussan. Bda kan cwiya f uqcic-agi atan. Ah, kkseɣ bla ba. Wallah, ar Mass Ɛumer yella yid-i, vraiment, ɛṭit ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Ah, obligé. Ṣṣeḥḥa a nanna. Mi d-teqḍiḍ ass-agi mebla ccek, lexlaṣ-nwen kan i d-ikecmen. Ur zmireɣ ara a nanna. Sraḥeɣ di ṣṣrudi-nsen mebɛid. Am uccen mi yesraḥ izamaren. Ur tesɛiḍ i tili seg win i yi-d-tefkeḍ. Ina ɣziḍ ɛemmi-m d aweɛṛan-nni. Ma yeṭṭef iṣurdiyen am umcic-nni yeṭṭfen taqṭiṭ n weksum. Xas ad teɛreḍ akka ad s-tt-id-tekkseḍ, ad d-imeɣ fell-am ad kem-ixbec. Ur ẓriɣ melmi ad ifraǧ Ṛebbi fell-i. I wakken ad thenniɣ temḥerṣa-agi tḥerṣem kemm akked ɛemmi. Yah, am akken qqaren, leɛyaḍ yellan ɣef uccen, rran-t-id ɣef umeksa. Ula d nekk ḥerzeɣ-kem. Acḥal n tikkal i d-ufɛeɣ fell-am zdat ɛemmi-m, ma ad iḥmeq fell-am neɣ isuɣ-d fell-am. Tettuḍ aya? Ẓriɣ annect-agi. Wamma ḥulfaɣ iman-iw d taberranit deg uxxam-agi. Seg wasmi mmuten imawlan-iw, ur ḥulfaɣ i tudert-iw. Ayɣer akkagi? Ha? D acu n zzher-agi sɛiɣ? Ayɣer ur cbiɣ ara tiziwin-iw? Ay axeṣṣar-iw! Nniɣ-as sin imeslayen teṭṭerḍeq d imeṭṭi. Dayen tura susem a Karima a yelli. Susem, di leɛnaya-m ur d-iyi-tesmiḥeḍ ma yella kra wagad i kem-jerḥeɣ. Tura susem. Ma d nekk am yiḍelli am ass-a, d nanna-m i kem-iḥemmlen dima. D lmuḥal ad qebleɣ ad isɛeddi yiwen fell-am lbaṭel mi ihwa-yas ad yili d ɛemmi-m. Mi mmuten imawlan-iw, ad ten-iḥem Ṛebbi. D kenwi i d-rriɣ di lmend-nsen. Ama la tesseṛwam-iyi lḥif. Ad kem-ɛahdeɣ a Karima, ass-a ar zdat ur tuɣaleḍ ad tesleḍ sɣur ɛemmi-m awal yesluɣen ul-im. Ur ttaggad a Karima. Nekk a nanna, err-iyi am yelli. Ulac d acu akken ixaṣṣen. Kem-iḥrez Ṛebbi a Karima. Acu yeǧǧan ttḥunnuɣ fell-am. Xas akka ttɛeddint fell-i swiɛin iweɛṛen. Ur ttaggad a Karima. Ula d nekkini aql-iyi deg umkan n yemma. Ur ttaggad. Ur ttaggad acu k-id-yeqqaren, ur ttxemmim ara akka. Kullec ad iɛeddi di ddunit. Yiwen ad yili. Tura d ttagadeɣ kan fell-am a yelli d ayagi. Kem-iḥrez Ṛebbi. Kem-iḥrez Ṛebbi. Ur bɣiɣ ara ad tennuɣniḍ. Ḥemmleɣ ad kem-waliɣ ad tettruḍ. Ɣas-iyi tura ciṭṭaḥ. Kullec ad t-nensa, kullec ad iɛeddi. Ya taḥnint-iw. Ya taḥnint-iw. Acḥal i d-terseḍ? 55. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul a ṭṭbib. Axir a madame. Ṣaḥḥit mliḥ ɣef ddwa-nni d-tefkiḍ akken i mmi. Yufa mliḥ fell-as, madame. Lḥemdullah, lḥemdullah. Ṣaḥḥit. Akka nleḥḥu, mbeɛd ad m-d-ḥkuɣ. Aql-aɣ newweḍ s axxam-nneɣ. Ncallah kan ad yili yella. Ma ulac-it ad nuɣal. Neɣ lḥemdullah axxam-is yeɛmer. Ma ulac-it netta tella tmeṭṭut-is. Attan dɣa Dda Lina. Ala, ɛeslama-nwen. Lxir a Dda Lina. Amek tettilim? Bxir? Labas. Ɛeslama. Merḥba yes-wen. Ken-yuɣ wara? Wellah ar bxir, i kunwi? Lḥemdullah. Aji kan, semmeḥ-iyi. Allô? Anɛam. Maɛlic, tura ad n-aseɣ. Tura, tura ad n-aseɣ. D lxir kan. Ad iyi-tsemḥemt. Sɛiɣ une urgence. Ini-as i gma Ṭeyyeb, ini-as ma yebɣa Rebbi, ugur-nni n tmezduɣt ad yefru, ncallah. Ncallah. Ad ternum kan ad tṣebrem cwiya n wussan. Ncallah. Yerbeḥ. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Hey. Amek tellam a weltma Dalila? Wellah, ḥemdullah, aql-aɣ. Ḥemdullah. I Ṭeyyeb, mazal ur tt-yefri ara akk tnezduɣt? Wellah ar urɛad. Aql-aneɣ di 3 snin ayagi ara nettraǧu. Wissen ma d-iferreǧ Rebbi fell-aɣ am nekni am medden. Suref-iyi kan ad d-ldiɣ tawwurt. Ay a Saɛid-nneɣ. Ça va, labas? I kečč, labas? Alḥemdullah. Massa Nawal. Ɛeslama. Azul, ça va? Labas? Labas, Si Crif, ça va? Alḥemdullah. Amek, ça va? Labas. Alḥemdullah. Iga wudem-ik ccuq a gma. D lǧiran dɣa, ur telliḍ fell-i. Teẓriḍ i ddunit. Ddunit-agi tessufuɣ leɛqel i yimdanen. Smaḥ, smaḥ a weltma Dalila. Ula d kemmini aṭas aya ur d-nerzi ara fell-am. Ulac uɣilif. I kečč a Saɛid, seg wasmi d-tettaxreḍ si leqraya, ur d-iban lexbar-ik. Medden kan ṣṣeḥḥa, Massa Nawal. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ di l'enseignement, ur yeffiɣ ara akk fell-i akk. Mel-iyi amek ad tesseɣreḍ anda llan 50 warrac, ṭṭiqan rrẓen, asemmiḍ, chauffage ulac. Twalaḍ ladɣa di ccetwa amek i tḍerru. Ah non, tura kulci ibeddel. Les classes drus n warrac i yellan deg-sent, chauffage yella, ula les conditions de travail wenɛent. Ih, tgerrzem tura, ih. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ad kem-steqsiɣ ɣef yiwen n ccɣel akkenni. Ad k-id-smeḥsiseɣ. Ur tesɛam ara yiwet n teqcict i mu qqaren Qasi Layla? Anɛam a Saɛid. Taqcict-agi d-tbedreḍ, deg uɣerbaz i ṭṭfeɣ i da teqqar. D acu kan, meskint, deg wussan imenza n tuɣalin-is ar leqraya, yemmut baba-s. Ad fell-as yeɛfu. Fell-as yeɛfu. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. D acu kan, Rebbi sebḥanu iger-as-d anejbar. Lḥemdullah. Idlisen i yeqqaren warrac ur xuṣṣen ara di lakul-nwen, neɣ? Yella yakan cwiṭ n lexṣaṣ. D acu kan, imi nesɛa lmameswaf-nneɣ, ur nɛedden ara kra n wussan armi yal anelmad yesɛa ayen yeḥlaǧ deg yidlisen. Ama n tutlayt n taɛrabt, n tutlayt n tmaziɣt, wala n tutlayt n tefransist. Ihi, yettwakkes weɣbel, ihi. Wellah, ara ṭṭebben ṣaḥa. Aselmawen ara theddrem, a xuya, temsefhamem. Ay, tsemḥemt, nekk d lweqt. Ad ɛeddiɣ. Ur ɛad i d-teqqimeḍ, ur ɛad i k-nerwi ula s tmuɣli, a gma. Tessneḍ lxedma wamek. Ihi akka weltma, lǧam lehna. Ihi akka a Massa Nawal. Di lehna. Ttsellim ɣef Si Crif. Salam. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ di lehna-k a gma. Fi laman a weltma. Ttḥadar iman-ik. Ṭilli-d saɛa ala saɛa. Mi nweɛd nḍil. Ncallah. Amek ihi, ḥku-yi-d tura ciṭuḥ fell-am. Aql-aɣ kif kif. Ad nettazzal ur nelḥiq ara. Axxam, dderya, lxedma. Acu ara txedmeḍ? Yelha. Xerṣum d kemmini, atan ad tekkseḍ lxiq di tuffɣa-agi, ma tetteffɣeḍ akka tesseɣrayeḍ, wamma nekkni aql-aneɣ neḥṣel dagi gar rebɛa leḥyuḍ. La dderya, la walu. Yewwi-d lḥal a weltma. Acu ara txedmeḍ? D-ifk Rebbi ayen ilhan. Ncallah. Amek a taḥrict-inna? Ça va? Ah, neffɣen-d akk warrac-nni. Teɣriḍ bien? Tḥerceḍ di lakul? Ma timɣureḍ d acu ad teffɣeḍ? D taṭbibt? Ala, bɣiɣ ad ffɣeɣ d tabugaṭut, am xalti Farida. Ncallah. Ḥrec kan, am-d-awiɣ kullec, neɣ? Ya tura trekbeḍ. Ya. Allez. Ass-agi nekk ara kem-id-iɛerḍen. Sani akka? Alfa. Ma d kečč ara ixellṣen. Meɛlum d nekk ara ixellṣen. Testahleḍ akter. Anda akka i tawiḍ? Ass-agi ad kem-awiɣ ar yiwen urestaurant ɣef yiri n lebḥer. La spécialité-ines d lḥut. Ẓriɣ kemmini tḥemmleḍ aṭas ṣṣenf-agi n tgella yernu tiḥerci wallaɣ. Ha? Amek i teẓriḍ xuṣṣeɣ tiḥerci? Lukan ur txuṣṣeḍ ara tiḥerci, tili ad teẓreḍ belli d abrid la poste i d-newwi. Ad d-jebdeɣ iṣurdiyen, u syin am Ḥsen akka am-d-nniɣ. Amer ur nettɛeṭṭil ara, neɣ maca ad yetqelleq fell-i ɛemmi. D'accord. Portable. Allô. Anɛam a ɛemmi, d lxir kan. Ih, ad k-d-awiɣ ayen tebɣiḍ. Efk-aɣ kan lehna. Ur tettuɣ ara a ɛemmi. Ṣaḥ. Werɛad i d-kfiɣ awal, isawel-iyi-d. Aha, maɛlic. Ad s-d-nawi ayen akka yebɣa, u yernu ur nettɛeṭṭil ara. Ad s-d-rnuɣ taktuniya. Akka meqqar ad s-tecreq, ur t-rniɣ deg-s. Ayɣer akka Karima? Ṭixer i lehdur-agi. Akken yebɣu yili lḥal d ɛemmi-m wagi, neɣ ala? Ah, Belqasem. Ala win yewten d win yettewten i yeẓran. Ha tura ǧǧeɣ. Mačči ɣef ɛemmi-m ara nehder, ass-agi d aḥewwes ara nḥewwes. Dayen. Ulac acu d-nniɣ. Ansa ciṭuḥ la musique axir.